leyo because now uyakufumana ixesha lokuba mawuzi-introspect wena as a person kahle ndingubani ndifuna ntoni ndiqinisekile ngale nto ndizoyenza apha and all of that. Because it was a moment where I had to only chill with myself. I was my only company for ixesha elide. So it was nerve-wracking but also like interesting because ndiyakholwa like kwisimo nasiphi na like esikhoyo like there's either like okay like ndikholwa sine mentalities different singabantu kwi-situation okuyo ingabambi okanye inhle. There's always like two lessons like you can either like take a negative takeaway from lonto yenzekayo, you can make it work like to your favor. So I love that. So ndienda quote le nto ne and ndifuna ukuyitsho the way you said it. You said you deliver your content ngesiXhosa as it makes sense to you before teaching the next person. As young as you are, what made you ubane le choice about okay, I understand. I mean ngoku abantu they have this thing of believing ba xa uthetha isingesi you are intelligent right, and then xa uthetha isingesi uba woke apparently, and as young as you are you chose ba uzawustika kwilwimi lakho. Ndiyathanda futhi xa usithi yenzele wena uzoqala uzive ngaphambi ba uzokwazi ucacisela omnye umuntu ubuthini. Why did you make that choice? Ndibhala ngesingesi na. Okay. Uqala kwami ubhala poetry. I think now I'm being introduced to poetry. I was like through my father. I got introduced to poetry through my father. Like, can you just call his names for me? But I would love to know his names. His name Ngubudi Joseph Ngongi. Buti Joseph Ngongi. Thank you so much. He was also a poet na ngexesha lakhe. Okay. So ukhule engumntu xa sivizile yapha eGauteng, behlapha eGauteng. Ethanda udlala utata umzwakhe Mbuli. Yes. Yabo umtabaruka or like ozalwane Mkiva. Yabo even nami esikolweni I used to like read a lot of like English literature, like andifuna uxoxa ndikhule ndisithanda kakhulu isingesi, ndi interested kuso because I grew up in a place I grew up apho khona yonke into sasifundiswa ngesiXhosa. Njalo kaba isilungu sisifundiswa ngesiXhosa. So xa kufika ixesha lobhala into endizathatha isilungu ndizamcacisa le nto ndafuna ufunda isilungu kakhulu. Xa ufika ixesha lobhala isilungu se question paper besiba different. I was like, no, I need to invest my time ekufundeni le language. Like ephele egqibeleni ba yi main language of instruction. So ndabapha but ezokukhula kwami nengqondo yami izikhethela ke ngoku izinto. I was like ngonibhala, I was like I've like learning short ndithanda ufunda. So language, even ne language yami ngesilungu be rich. As much as I feel like ngoku it's even richer ngesiXhosa. So I felt like, hey man, you always wanted to put figures of speech all the time. So I was like, lento ndithethayo ndixelela abantu. Man. Yaqala ufika apho lento. Yabo ba amen like ndise Eastern Cape. Like abo bantu bayathetha apha oko. Kuyathetha. So lento mna ndizisaya apho like zindoni injongo zami. Ndaqala uzibuza aba okay, ukubhala kwami zithini injongo zami zokubhala. Like ndirhalela ufunda ntoni. Ngaba ndirhalela nje ukusebenzisa amagama okanye ndirhalela ukufundisa. Ngaba ndibhalela because zininzi izizathu zokubhala. Yabo like ingaba ndibhalela mna na ukhupha lento lapha kum okanye ndibhalela isizwe. Yabo because xa uphethiswe isiphiwo uyakhetha uba esi siphiwo sami ndizasebenzisela mna
philisa wena na okanye ufuna uphilisa wena nesizwe abantu because like isiphiwe sinayo i-reach efika ebantwini so uyakhetha ukuba ndifuna uthetha nabantu na okanye ndihalela nje ukhupha link lapha kum so I was like ndihalethetha nabantu yabo like ndaqala ufunda isiXhosa ke ngokapho yabo started reading a lot of Xhosa books ndaqala nge-novels kakhulu then I got interested kwi-anthropology ne-history yabo yamaXhosa xa ngiqala lapha bendicacisela uba isiduko sethu ifike kanjani zezo zinto ezo yabo kahle ndaqala ngesiduko sami sisinqabile lapho sisuka khona I believe by ifamily yakho tatam ngaba ugatyeni qha and kwakutheni baze bayitshintshe ke ngoku from ugatyeni to ugatyeni xa ucinga I think ukubetha kolwimi because uTY like linguistics like uTY kwisiXhosa isoloko iba nguTSH kwisiZulu yabo so like I think kwe-regions kwemihlaba like i-linguistics iye ihluke jonga zakwenzela omnye umzekelo kukho i-languages ndisalibele ngoyenhloko kuba ndizawubiza ndithi but kukho i-language engathi inkomo ithi iyomo but yabona le nto isanda the other day I was watching Black Conversations I heard that yeah from isilala like kuzawuthiwa iyomo yabo so like I think xa ufika kwenye i-region kubakho nje iz-linguistical variations ezincinci manikwenzela umzekelo amampondomise like sike saphikisana ngayo kakhulu lento like online nabangani bami lento ba isiXhosa senginqe sikhona meaning like sine style sethu nesithethayo like yeah abantu abaninzi abafuna uyivuma like beke kwaphuma like ngandani 2022 okanye last year kwaphuma i-post from Panslab le committee language ithi isiXhosa si 200 years old abantu bayakhuza ba hayibo utheni isiXhosa no like no I try like the language isiXhosa meaning the standardized kukhona isiXhosa isaqonqwayo ba sizofaka esikolweni for ba sonke as an umbrella because noba ungaba ngumbhaco beyintoni beni kodwa sifunda isiXhosa into sikhona esasilungiswayo silungiselela ba esikolweni bakufundisa into enye yabo so amampondomise azawuthi ekusuku lena amaXhosa athi ebusuku kodwa thina amampondomise sithi ebusuku abantu abathi ekusuku I think ngamampondo kanye amabhaca mhlambi cause le thesis ndandiyifunda yabo ithi thina amampondo funeka sithi ekusuku nama ayo research ndayenza ngokwami like i-thesis endandiyifunda omnye usisi wayibhalela e-UWC yabo kwi-research yakhe wathi amampondomise uqala ngapha ngakomthatha yabo nezinye region wathi ubava bona besithi ekusuku but nawe ndiyakuva xa utsho njengomuntu osuka pha yabo ngakutsolo ushiza utsolo umthatha qumbe so like ndiyakuva nawe yabo xa usitsho so yeah lento kagatyeni nogatyeni iyatshintsha apha yabo ba like basuka kulo mhlaba besuka ku bafika kwelicala and kwelicala i-linguistic variation yakhona ithi tyeni instead of tyeni ifana namazwe lanto ibona bathi ilitshe thina sithi ilitshe ndiyakuva khona because you know what mna ndikhulele apha but I got so much interested uba mandihamba ndiyofunda incambo yasemaXhoseni ndaqala ndafunda ukwazi uba ukutheza ndiyakwazi utheza ndiyakwazi urhida ndiyakwazi usinda ndiyakwazi ukwenza zonke izinto yokuchola amalongo zonke ezo zinto but there was this thing that I was so interested in xa ndimamela omakoti umzekelo umakoti wakwavelelo uvelelo ifana so obviously ke na xa ilandelela uvelelo yayiligama lomuntu before ibe ifana so yena ebengathi vele besithi thuza yabona xa isithi vale besithi
xa isithi vule besithi khila. So and then I would sit down with them like, kutheni lento nina nithetha something that is different. They were like, no, siyahloniphisa, asikwazi uthi indlu sithi inkumbi, asikwazi uthi cephe sithi sisimalo, isitya sisimalelo. Yes. And it was a very interesting for me